Africa and tell me how you're doing today. My name is BK, the president yama 2K. Sifikile ekasi esiphunzana. Siyayazi okokuba silungiselela umhlo omkhulu 24th of April. Nalapho the Golden Boy will be fighting against the Dynamite. Izinto zabe senzeka ngale mini yange 24th by Orient Theatre, the House of Pain. Abantu basesiphunzana ba ready baphumile ngobuninzi babo bezozibonakalisa okokuba basiphathele ntona ngale mini namhlanje. Into enokuxela yona ba wonke umuntu lapha esiphunzana babhekisha iboy yabo besithi uAzinga Fuzile uyayiphumelela lena imatch ezobe ise Orient Theatre. Sithilo ke sathi ke zonke izinto emphulaphuli nawe mbukele emakhaya ungazifumana pha ku Sports Edition under the Nayfood Podcast, and please subscribe on our channel on YouTube so that you can get all the content esikuphathele yona ngale mini namhlanje. As you can see background namhlanje iGolden Boy bizosibonakalisa okokuba iready kangakanani kwi public workout yakhe. Abantu kuphume nolusebeleni usana ukwathi ke masidibaneni kwakhona xa sabe sincokola nabantu balapha esiphunzana besixelele okokuba ba ready kangakanani nabona bayibona kanjani iboy yabo. Nice one. Alright, siphindile kwakhona sabuya kwakhona iSports Edition under the Nayfood Podcast. Namhlanje silapha ekasi kwi public workout kaAzinga Fuzile, the Golden Boy. We know the derby okokuba nge-24th Orient Theatre at the House of Pain sabe siphaya ngalamini apho Azinga Fuzile ezabe silwa nomdantsane. It's Duncan versus Mdantsane. Next to me I have Tamzi. Tamzi, uyibonile le boy wayijonga ngale mina namhlanje kwi public workout yayo. Xa uyijongile injani, iready kangakanani? Yo, hayi iready but ifiti, mentally fit, yonke into, and workout yayo it was very superb, and uyayenza yonke into. Akhondo mna nje bendibukele ndiqonda hayi man Azinga ikhona ileki phana pha ayayenza yonke into, and ke ngokumntana ke awu clever phezulu, clever yeah. Xa uyijongile mhlawumbe upredicta ngokuseshiyeke neveki qha kuphela ngoku, i-predictions zakho zithini? Ucinga uba i-distance, ucinga uba mhlawumbe le match ngaphela phakathi ngenxa yokokuba mhlawumbe uAzinga ethe izixhobo zonke unazo, i-tools zonke unazo zingakuyi? Yeah, mna ngokwebona kwami ifight i-round ezi-5 zimanele uginqa. I'm telling you the truth. 5 ezi-5 zimanele uginqa kule nto bendiyibona namhlanje, unless ke uAzinga the way athethe ngayo athi ii-tools zikuye. If ufuna uvala izithixo ngoku uzazivala, if ufuna uvula izithixo ziye ku-10 round uzazivula, iyoxhomeka kuye ke ngolo hlobo, kodwa according indlela endimbona ngayo i-round ezi-5 zanele. And secondly, umntana ulambile and umntana unomsindo because siyathetha thina ngendlela ezirongo ku-Facebook, yabo. So laa nto leyana ke I'm not saying ba izamphutha in pressure, but uzawufuna nayo ukuthi alungise amazwi wethu thina abantu sithetha outside of i-ring, yabo. Uready kodwa Azinga, that's the only thing I can tell you. Uzivele ngokwakho utsho ucoach Mziko ukuba uAzinga uready, uthi i-5 round izabe ininzi, kuthiwa ke makabhasophe uAsanda Ginqi. Masidibane Orient Theatre on the 24th of April, Friday. Thank you so much, Tamzi. Kwikasi likaAzinga Fuzile. You know the story. Itepi nge-24th of April, Orient Theatre, the House of Pain. Kulapho bazobe bejongene khona the Golden Boy versus Dynamite. Next to me, I have someone osebenza ekoneni yakhe uAzinga Fuzile. Someone that knows okokuba kwenzeka kanjani xa under pressure, kwenzeka kanjani ukuze uphumelele xa imatch zinjena. I have uNomzeti, former world champion, next to me. Nomzeti, namhlanje bekuyi-public workout. Kasixelele okokuba uxolile na, uxole kangakanani ngeboy yenu, ni ready kangakanani niyikona kaAzinga? WK, uba bengekho ready AZ ngesingekho lapha besingazubonisa abalandeli baka-AZ uba uAZ uready kangakanani na. That's why silapha si-confident noba uAzinga uready to go and display i-boxing yakhe ayifundileyo, ayiqhelileyo, ayiqale lapha ekasi.
uzoyidisplay ke ngoku Orient xa eqhatha uAsanda uDynamite nge-24 kaApril. Abantu abaninzi namhlanje ndiyababona uba bachulumancile kuphume nabantwana kuphume nabantu abadala. Uthini wena xa ujongile ngale mini namhlanje abantu baseziphunzana showing isupport engaka kuAzinga wabo abamthandayo kakhulu? TPK kuthiwa imbeko iqala ekhaya. uAzinga uzibonakalisile ke uba ungumntana onembeko. Bekunyanzelekile ke ngoku into yoba size apho sizobona apho Azinga akhulele khona. So naye azobonakalisa into yoba nandinilibelanga apha ekhaya. So ngoAzinga uyaprepare ifight enkulu elidabi lomdantsane versus Dangan Village. So uzobonisa abantu bakhe ke ngoku ba thethani pha kuFacebook ningenaxhala. Sanukonqena postani kwi-social media zenu sanukonqena because mna ndinguAzinga ndi-ready and prepared for le fight yam yakhe noAsanda. So si-ready man PK man ndikuxelele nje asinalo nexhala futhi. Uthe xa sincokola naye uGolden Boy wathi izikhiya kuye zale fights. Xhomeke kuye okokuba ufuna ukuyithatha ayise ku-10 rounds. Xhomeke kuba ufuna uba mayiphele singafikanga ku-10 rounds. Ngokusebenza kwakhe naye up to so far ukulungiselela le fight. Khawusinike nje okokuba ngokupredicta kwakho sikunika amathambo namhlanje bakaphosa amathambo ube ligqirha ucinga izahamba njani le fight? TPK masipane ngento eyi-1 qala siyawina. First thing first siyawina apha. Unyanisile uAzinga xa isithi isithixo sikuye. Simnikile zonke ii-tools thina uba nazi Azinga ii-tools. Uba ufuna uliqaqa eliqaqa nguwe liqhekeze. If ufuna uvula kakuhle ngesithixo ungavula kakuhle ngesithixo. So yonke into kuye ii-tools zakhe uAzinga uyazazi uba uzazisebenze kanjani. That is why esithi efuna angayigqiba ethanda uzawuhamba nayo but abe efumana i-punishment uAsanda. Yindlela ke sisebenze ngayo le ibangela athethe ngolu hlobo. Because ubone kwa umsebenzi obekho phambi kwakhe efuneka eqabele kuwo uAzinga into yoba unzima. Asiyazi ke iikhempu ziyasebenza and ke ngoku nathi khange simdelelanga uAsanda. That's why sibeke umsebenzi omkhulu ukwenzela uAzinga xa etsiba lo msebenzi azazi into yoba utsiba ngakumbi because xa sisithi Azinga ke ngodisplayer angadinwa ungabi naxhala into yoba andizange ndiyenze into ethile. So siredi man TPK mayithi ifike le 24th ke kuyeka uthetho kokoko ngokuliwe man. Lastly Nomzet, abantu abaninzi you know this. Abantu abaninzi uchilo nayo Golden Boy abanye they trying to write him off. You know loo nto leyo kokuba xa uyiboxer sometimes bazoba khona abantu bazothetha negative ngawe but you know uba le ntwana ibingalo for a long time. Unisebenze njani nayikhuthaza njani up to so far njengoba usitsho kokuba yona i-ready but mentally nimsebenze njani uAzinga? TPK if it wasn't for managing Tamla ngenisithi mental akakho ready to AZ but uTamla uphume zonke indlela zakhe. Ungila mntu ke uthanda uteklisha zonke ii-obstacles ezibekwa phambi kweboxer yakhe. uAzinga simthathile samsa kubantu apho abazamlungisa ingqondo yakhe. Usiwe kwi-physio zakhe uAzinga akho nto ingenziwanga for him to be 100% ready for this fight. That's how serious siyibone ngayo le fight. Akanokhalaza ngento yoba uAzinga enye into bendiqhubekiswe yinto ethile ekhaya yonke into ebengathi ayimphethanga kakuhle is handled. uTamla uyazazi izinto amakazihandlishe and fortunately he has done that kum so angaxakwa kuAzinga. Ndithetha ndi-confident knowing into yoba uAzinga ekule ndawo kuyo akanachaphaza lizamphazamisa and uyayazi into yoba ngala mini uzawufuneka kuphakamisa sakhe isandla. Nomzet, thank you so much. Masibane nge-24th of April. Friday ebusuku sabe sipha. Enkosi kakhulu bra 24 April sisonke. Nice one, that was Nomzet uZolani Tete apha eKasi njengoba sitsho kokuba ba-ready ngolona hlobo ngomnye wabantu ke abasebenza closely noAzinga Fuzile ngomnye wabantu ozobe sekoneni ngalamini. Uyabona lapha nalapha ngemva kuyadlalwa ngabantwana baninzi ke abantu esancokola nabo ngale mini namhlanje apha eziphunzana eKasini likaAzinga basixelele kokuba bafila njani ngeGolden Boy. This is the biggest match. Masibane ngakhona nge-24th of April. Alright, sibuyile kwakhona eKasi
lamakasi sishilo sathi silungiselela umhla we-24th of April apho sabe sikhona e-Orient Theatre. It's a derby between uMdantsane and eKasi. Namhlanje silapha ke eKasi ku-Azinga Fuzile ebezobonakalisa okokuba uredi kangakanani phambi kwabantu bakowabo ezibawubona nawo okokuba apha ngasemva kugcwele kuyaphithizela kuyadlalwa. But next to me I have Tamla, someone that is working closely no Azinga, someone that is head good Night of Champions. iqaba boxing promotion yamncothula idisk namhlanje nge-24th of April uthi ufuna ukuziphindezela ngematch enkulu. Siyayazi okokuba ayina title le match but it takes a lot. Sithetha ngepride, sithetha nge-breaking rights, sithetha ngayo yonke into ngehistory between these two townships. Tamla, namhlanje uAzinga Fuzile belapha kowabo, kasixelele nje the redness yakhe ngokokumbona kwakho nawe phambi kwabantu bakowabo okokuba niready kangakanani? Manqala apha mina ndi-conflicted because ndingwasemntantsane ndimanage i-Golden Boy yaseKasi, so ndifuna ucela upfront abantu basemntantsane after the 24th bandivumele ndibuyele ekhaya. Yeah, kodwa ke silapha namhlanje as i-Last Born Boxing Promotions ne-All Winners sithathe isigqibo sithi after uAzinga for almost 9 weeks in preparation yale fight esekhempini engazi apha eKasi. Here's Azinga man kakuthi ke ngoku sihambe siyothi show off ngawo for the first time bakubone nje uba this is how ready you are as a club. Samzisa ke namhlanje but sathetha ke nabantu balapha because kaloku asinawungena kwi-territories ezingezo zethu yabo. And that's one. Okwesibini abantu baseMonti naseMdantsane bayazi uba uAzinga betrainele eMdantsane apho ahlala khona uginqa wenza i-podcast yakhe eMdantsane. uAzinga uyaqala akaphume aze kokwabo yabo. Sibonisa lana ukuthi umuntu thina siyangena eyadini yakhe sigqugquse iMdantsane singena enhla siyophuma siyitraine lapha yabo. So but namhlanje sathatha i-decision make size kubantu bakhe kuba kaloku lento ihamba namanyange bazothi hayi mntanam siyakubona siyakukhulula yiye emfazweni. Besizimsele loo nto kuAzinga uba sizombonisa abantu bakhe bazombeka izandla bamkhulula emfazweni. Iqale apha yonke ijeni yakho Azinga xa ujonga abantu ne-response ye-public nabantwana uhlobo abamthanda ngalo nabantu abadala wonke umuntu namhlanje balapha bezobona okokuba uAzinga Fuzile uredi kangakanani na ithetha ukuthini kuye yonke lento ilapho uyibonayo? Jonga uAzinga une-nectar man, unento etsala abantu, unento etsala abantu uAzinga. Yeka nje uba nangoku because ke abantu funeka bechuzile between Mdantsane and Isiphunzana. Abantu abaninzi inclusive abantu basemntantsane bayithanda le ntwana. Inento ethile manje etsala inews apha kuyo yabo. But kodwa ke kule game abantu kuyanyanzeleka umuntu aye apho ahlala khona. Kodwa i-background le iyakuxelela uba this boy is loved. This boy is loved by abantwana. This boy is loved by abantu abadala, ordinary people balapha eZiphunzana because he represents iZiphunzana. I-boxing elantwana is a Kasi boxing yabo. It's a Kasi boxing. He is educated, iphinde ibe nayo into ethile yobukasi, and abantu they will see the best of Azinga this time around because esisitshixo ebesikhangele silungisa ingathi ude wasifumana ubumvile ephakuni esithi iyo i-tools zikuye because he has been looking for a particular key yabo. Khona ke sasitshixo kuthiwa ngumavula kuvaliwe usifumene ke, that's why ngoku isikelemkhi usifumene usazinga sasikelemkhi. So siso ke ese athi uzawuthi wawudinwa yile nto yenzekayo apha eringini akhuphe asikelemkhi iphele ndibithethwa athi xa ifuna ke abaqhubeke abantu if nina niyakhalaza basemntantsane kodwa isikelemkhi sona sise back pocket phakuthi. Tamla, you know the history ye-derby phakathi komdantsane neDuncan Village but eli linayo uchatha siphila kulo eli sine-spices sethu. There were debuts before sithetha ngoDodo Makorotlo, sithetha ngo-Happy Boy Mgxatshe, sithetha ngabantu abaninzi but namhlanje again uAzinga uphinde wabuya nedabi lika-Asanda Ginqe. Kawusicalele nje ngedabi between these two townships. And ke mna ke ndi-fortunate because ndingwasemntantsane esisadukasha la madaba esenzeka pha ndikhona kwidabi lika-Happy Boy esilwa no-Butterfly ndandihamba no-Happy Boy but ke ngoku kwaphinda kwenzeka
ndikhona kwidabi likaToto Mokorotlo silwa noMbityi, but unfortunately ndandihamba noToto because ndandiphangela apha eBenis, so ndaguqula ibhatyi apha. So into yam yoba ndikhe ndibe ziziphunzane ayikho ntsha. Ngo-1991 or 1993 when uToto isilwa noLanto ndandiphangela apha. So it's been a history. Nantsi qha into abantu abangayaziyo into yoba uAzinga has fought 2 times nabantu baseMdantsane, wababetha. Ngowesithathu lona umntu siyivala incwadi nento esemdantsane, so sine-history ke thina. Ingabe kanti ezinye izinto zenzekile kwabanye, but uAzinga yena yedwa ityala lakhe linye into yoba uSiko apakhoyo ukhalazela uMarkman. uSiko apakhoyo khona enye intwana wayibetha kwa-10. So ndiyam-understanda mna uSiko kamba ndizawuthi after the fight ndihambe ndiyotya phaa kuye umnqambulo. Tamla, take us through nge-24th of April, Night of Champions, uzabe nisekoneni yale ntwana. Yintoni oyibawelayo kule fight overall? Esibawutshilo kokuba nina ni-ready and nizawuphumelela kule fight, but yintoni oyibawelayo ongase uyibone noba uhleli phantsi uthi you know what, amanqindi awinile ngale mini yanamhlanje more than anything? Into yokuqala ndibiza isupport, bantu mabeze kangangoba nokuza ngakhona bazobukela a history making fight, because uyakhumbula, I'm sure eyona fight ke attendwa it was Mabhuti Sinyabi versus Mabhuti Sinyabi 1 versus uSonjica. Ndiyayicinga into yoba yona fight le, but I can tell you now leni fight iza kodlula zonke iifight zakhe zakhona in terms of abantu they are looking forward to this fight, and nam ndiyababiza beze, yabo. I'm working very well neXaba Promotions, and apakhoyo uXaba uyayazi into yoba undibethile ixesha elininzi, kodwa kule game ndiyajonga kuleni game uXaba nobuphi uzumbize kuleni game ndiyamxelela namhlanje kwi-public that XABA sawuphakanyisa isandla sami kule game. Ekugqibeni noma ndithi that iwish yami into yoba kungonzakali mntu, because entwana zitreyinile zombini. Amanqindi isisport ekugqibeleni, that is why sifake ii-gloves, but my wish is that ngase ziyilwe ntwana ziyigqibe ifight yazo awin uAzinga but kube kungenzakalanga mntu. Yeah. Tamla, thank you so much. That is nguTamla ke lo ilungiselela i-24th of April. Bathi ba-ready uthi this time around uyayithatha idiski kuXaba. Thank you so much. Ndiyayibuyisa, in fact bendisuspendiwe for 4 months. I-4th month le ndiyayibuyisa idiski yami ngoku. Thanks bro. Thank you. That was Tamla. Sina sathi ke public workout apha asanda uzolwa naye uAzinga Fuzile. Golden Boy versus Dynamite. Masipinde sidibane kwakhona again. Sabe sikhangela abantu balapha ezibukela. Shilo sathi silapha eKasi, the Golden Boys ozenzela i-workout yayo. Bakhona abantu abafuna ukuzivela, abafuna nokusixelela i-opinions zabo. Zilapha i-boxer for the Ginxana Brothers is one of them. Bezasixelela okokuba zithini predictions zabo ngale mini namhlanje. As you can see background yam, amatchers ziqalile ngapha lisukela hlala. uAzinga Fuzile was here naye ezosibonakaliso okokuba uready kangakanani na. Masikuthathe sikubeke i-brothers zilapha ngale mini namhlanje zasixelela okokuba i-predictions zabo zithini na. These are the two Ginxana Brothers. Ndifuna ukuva okokuba brothers nihamba neliphi icala, Mdantsane versus Duncan Village. Namhlanje bese kwi-Golden Boy nilapha nani to attend this one. Oyise Ginxana lo. Ndikazi obvious, so ndihamba neDuncan Village ma. And ngefight yona it's a stylistical mismatch kodwa le. It's a mismatch umjojo. So I'm a Golden Boy mna but, and it might be early food. Oyisa you were here umbonile uGolden Boy okokuba uready kangakanani na. Ungasixelela okokuba zindoni mhlawumbe ozithandileyo nozibonileyo kwi-workout yakhe ngale mini namhlanje eringini? I think it's everything. Overall yonke into, his reflexes, ulazi ngasimaziyo. Fresh. I feel like prepare kakhulu for the fight, which is a good thing. All in all put in and nikwazinga put. So predictions zakho zithini kule fight?
Azinga, but it might be early. The stoppage. 10 minutes. Oh, no, okay. No, no Stoppage. 10 rounds. Stoppage. No 10 round. Yeah. No 10 round. All right, Masipine Sale, another one. Another Kingana one. Buddha. Uthi apha Oyisa le fight stoppage. Akayiboni sifika ku 10 rounds. Quickly, kawuxela abantu and introduce yourself okokuba ngubani losime naye kwezi Kingana brothers ezikhoyo apha. Okay, ngithanda uzibulisela kwabalandeli. Lona ngihlumelo Ginxana, one of the Ginxana brothers. Dlala nge-lightweight, currently number 3 in South Africa. Elihlobo atsho ngalo uOyisa. Ikasi bhuti, ikasi, golden boy. Golden boy izashayina ngalamini. Because uGinqa he's not a good level kaAzinga, so he's way below Azinga. He's way below Azinga, world class bhuti. So ngalamini kuzabonakala elihlobo atsho ngalo uOyisa uba yi-mismatch for Azinga liyana. So Hlumza ubonile uAzinga namhlanje kwi-public workout yakhe pha eringini esebenza noNomzethe. Xa umjongile uqonda ba i-tools zakhe ziready ngokwenene okokuba uzodestroya uAsanda King. elihlobo ndibone ngalo namhlanje. Usemandleni uphelele bhuti. And bhuti perfect yonke into. Anawo namazwi omcacisa ba uzabe njani ngalamini. Because usenensuku ezaphinda azisebenze ejimini. So ngalamini wafike ekhohlakele kakhulu. Uzamstop. Ungomnye wabantu osebenze noAzinga Fuzile behind the scene. Xa unokusixelela i-readiness yakhe enkampini kunjani ukusebenza noAzinga Fuzile as you are saying ngokuba he is a world class boxer. Kunjani ukusebenza nomuntu okudala ehamba even though esemncinci usekuyi late 20s zakhe but kudala elapha egamini. Kunjani ukusebenza nomuntu onjalo? But inspirational yona because usebenza neboxer njengoAzinga umuntu osuke eLas Vegas not only once udlalile ngaphandle and world title contender, so yeah kona ku-inspirational even for us siyakwazi ubona uba iyenzeka lento amaphupha ayafezeka and sikhulele phambi kwakhe. Mna ndiyamazi ndikhulele phambi kwakhe, ndimazi ndisemncinci naye in form oba wayitshomi kabhuti wam, so ndiyamazi utayizi yabo. So amaphupha ayafezeka bhuti yabo. Leni fight kanothi fight kuya apho azathi ufezekise iphupha but funeka icacisile uba undawuni na. Azinga akanolinganiswa neeboxers lapha eSouth Africa, he's way above ungapha kwabo bhuti. So Azinga by knockout bhuti. Azinga by knockout utsho uHlumza. Ke masiphinde sidibane kwakhona sawukhangela kabantu balapha eziphunzana besixelele okokuba baziva njani ngale mina namhlanje. Noba sawunikwa kuthengiswa namathambo kuthengiswa everything ubhiza apha estratweni. So i-sports edition noba sake sinikwe sivo okokuba ngaba injani incasa yalapha. Hlumza, thank you so much buddy. We are wishing you all the best now. Ngozi mkhulu wena bulela kakhulu TBK. Sharp utami. Nice one. That was Hlumelo Ginxana. Sisitshilo ke sathi ke silapha ekasi. The golden boy sistrato sakhe fondini sistrato zakhe izibazenzela. Ukwathi ke sawukhangela ke kwalapha ebahlalini sivo kokuba ngaba benza njani, baziva njani, ba ready kangakanani na. Namhlanje sisekasi eziphunzana. Ukhona ke ubhuti olapha ecaleni kwami, one of abantu abazenzela ibusiness zabo. Ngale mina namhlanje kugcwele lapha estratweni sihostwe ngabo. Siyayazi ukuba umlo omkhulu olungiselelwayo ngumlo wange 24th of April. Asanda King from eMdantsane versus Azinga Fuzile, the golden boy up eziphunzana. Tata namhlanje kugcwele lapha estratweni. Into ethi igalelo likaAzinga liyabonakala, abantu baphumile ngobuninzi bezombona kwi-public workout yakhe, but also nani ningono business niyabenefita. Kasixelele ngale mina namhlanje kweleni icala kwi-business before usixelele i-predictions zakho ngale fight. Bhuti okuqala mandibulele le nto ethe yenziwa apha
promoters azinga no-organizer bathe bakwazi ba-organize le nto yanamhlanje. Le nto yanamhlanje bhuti sibonisele lukhulu kakhulu and ifundise apha ingxaki esinayo i-crime without le business bhuti. I-business mayizemva masicela sibulele bakwenzeke le program ilapha for abantu abalaba bayazi uba kukho i-crime eyenzekayo apha futhi abantu abalaba bakwazi utshintsha kwi-crime ekhoyo bathini badlale isport kubekho abantu abafana noAzinga Fuzile abazawukwazi ubonisa abantwana uba yintoni le nto isisport kwathini yabo. Enye into esibonekela ibhizinesi zethu apha namhlanje ndithengise kakhulu kule bhizinesi kule nto kaAzinga ibikhona namhlanje. Ndiyabulela kwabantu organize le nto le noko nathi sawukwazi thina and le nto not that uba siphele apha kuba ilapha ngoku sawuhamba nawo siye e-Orient Theatre. That is iyasibonakala le apha ezi nto zenziwekayo apha kezi promoters basenze ezi fight thina singonobhizinesi siyakwazi ubhenefitha kazana kuba apha sinengxaki nentswelangqesho abantu abatsha bhuti abaphangeli. Xa kukho into ezinje siyakwazi uba sithi sizenzele izinto zethu sizithengisele singakwazi sonke asinode siqeshwe sonke bhuti uba singajonga itsho kanti sifuna uphangela sonke siqeshwe ngabelungu ingakanti loo nto leyo siyabona bhuti. uAzinga Fuzile for sure uyamazi kwasebuntwaneni bakhe eqala elinqendi kodwa ngoku noko selekhulile wamjonga wambukela. Kasixelele ngelidabi lasemdantsane naseziphunzana nawe for sure unazo izinto ezikhumbulayo nememories onazo ngalamadabi kodwa ngoku sibuyile ngo-2026 ngedabi again lika-Azinga noAsanda. uAzinga ukhwela phambi kwam bhuti uhlala sihlala ereni 1 uhlala ka9 and 10 area yethu uAzinga sihlala kuyo ukhwela phambi kwam okwazinga senza eziganeko zakhe zenza hambe betha iboxers ezisuka overseas kude. Le nto kanginci mna andijonga apha kuyo ndijonge after iwine le fight yintoni i-opportunity esinophinda sibe nayo siphinde sibe kulaa same level. Le nto kanginci ukuthi it's not that uba imatch ayomatch ukuthi nje i-warm up yokwazi uba sikwazi uba i-promoters zimotivated uba sikwazi ukuthi zimlwise uAzinga kuba yona sifuna uAzinga alwe. It's not about amadabi, it's about opportunities uAzinga akwazi aphinde abuye abe world champion. So i-warm up nje le warm up lena bhuti incitha ixesha ngoku kodwa kelinye icala thina siba no-business sawubhenefitha ngalaa mini kuba abantu basemdantsane bona kuba abantu basemdantsane yidebi kuthi ayodebi kupreparishela ifight uAzinga not ayifumane after le fight. so xa uyijongile upredictor sikunika amathambo namhlanje bakakuphosa amathambo usixelele uba ubona ntoni kule fight 10 rounds kuzabe kusiliwa i-Orient Theatre. Bhuti if ndingabe sinokwazi ubheja bhuti ndingakunika i-5,000 if uAzinga angakwazi ukunginqa ufika ku6 rounds. If angafika ku6 rounds ngakunika i-5,000 bhuti I will take le mali nayo ngoku ndikunike yona yonke. Basiyibambe kwabahlobo kuthiwa uba ninayo imali ephokothweni ngoku 5,000 izawubekwa apha i-5K asanaginqi kuthiwa uyalala kuthiwa akazofika ku-10 rounds. Siselapha ke siphunzana kasi lamakasi kwikhaya lika-Azinga Fuzile the golden boy. Kumnandi kunjeya kuyaqhutywa abantu bayaphithizela but yona nto ibalulekileyo nabantu bebhizinesi as well they are benefiting as bayisitsho utata okokuba yonke le nto iqala apha ngale mini yanamhlanje kodwa nabo bazoyivala e-Orient Theatre because yilena i-opportunity nakubo. Uthengisa ntoni nantoni apha kwakho? Uthi ndithengisa apha izikalikopu ndithengisa umncambula ndithengisa amathambo yabo apha into enzekayo yabo zonke izinto zithengiswayo apha but le ndawo yam ndisandoyivula nam ndiyabuleka kwiiprogram ezinje zikwazi uba nendawo yam ithi ibe expose kwiinto ezifana imidiya ifanani xa ndithena ezapha nani ndiyabulela ngento nditheni nakwazi ukuthi xa nibonayo kwabantu benza ibhizinesi nizoqonda uba ingaba yintoni into abayenza apha inside ngaphakathi. Otherwise bhuti next time xa nifikile kuba ngonifika inyama sayiphela xa nikhona ndizakwazi ukuthi ndinibonise uba yintoni le nto ikhoyo apha. Nazo-ke sports edition kuthiwa next time sibuya apha sawufumana inhloko sawufumana everything ubhuti ayithengisayo. Bhuti thank you so much masidibane kwakhona nge-24th of April emnyango kulapho sabe sidibana khona okwangoku masibe siyayibamba ngolo hlobo. Of April Orient Theatre kulapho sabe sikhona namhlanje sekasi lamakasi eDuncan Village kwikasi lika-Azinga the golden boy. Abantwana baphumile abantu abadala baphumile namhlanje ecaleni kwami noKhayone. Khayone uyamazi uAzinga ubhuti Azinga Fuzile noAsana King? Namazi. Le fight xa uyijongile naxa ubona ucinga uba ngubani ozophumelela ngubani ozowina between bona bobabini? Azin. Azin. Intoni oyithandayo ngoAzinga Fuzile? Uyalwa. Nepower. Nepower. Namhlanje umbonile uAzinga Fuzile eseringini edlala noBhuti Zolani Tete. Zeziphi ezinye izinto ezithandileyo ngale mini namhlanje uAzinga Fuzile?
kuwe becuka kamnandi namanqindi akhe aya-straight. Sure. Ya, yiyo endiyithandileyo. Ne. Uthi xa ujongile yena yintoni enye oqonda uba uzambetha ngayo asanda ginqe ubhuti Azinga Fuzile? You Hook. ya, Yeah. you So ucinga izoba yi-knockout okanye izofika izazigqiba zonke eza rounds la match? azigqiba zonke. Like iyafika ku-10 but uzowina u-Azinga. Kayon, we're wishing you all the best. Wena uyalo manqindi? Awuli ne. Thank you so much ke boy. Sakubona e-TV ku-Sports Edition. Okay, bye-bye. Nice one. Okwathi ke uzivele uKayone naye i-predictions zakhe zitsho bondini. Uthi yena uhamba no-Azinga Fuzile. Uthi uzofika ku-10 rounds le fight ayizoba si-stoppage. Nice one. Sports Edition under the Nightfoot Podcast. Namhlanje ndinaye ubhuti lapha ecaleni kwami. Ekusebhuda uKren? Hayi mnandi bhuti wami kunjani ku? Hayi mnandi sicela uzazi igama lakho uba ngubani usuka phi? Hayi ngulihle ifam ngihemend. Hlala phe Tangen Village Jima kuTatools. Namhlanje uAzinga Fuzile belapha uyamazi okokuba uyalwa nge-24th of April. Ulwa no-Asanda Ginqe ithi Mdantsane versus Tangen Village. Uyibona njani le fight? Ucinga uba ngubani ozoyithatha? Bhuti wami andifuni ukuqhatha. La fight inzima kakhulu. Usiqonda mna ndihamba nowini le but since ndingwalapha eKasi so ndihamba neKasi otherwise uGinqe naye ndinaye. Yabo ndihamba nowini le la fight leya ayoyojajwa sithi leya eyobona after i-fight. Amanqindi enye into awathethwa singathi uAzinga uzawina suka Stotho singathi uGinqe uzawina suka Stotho so the best is ba ophumeleleyo man congratulations kubo bobabini. Nice one bhuti, we are wishing you all the best. So ungenile kwa-professional okanye uzawuthenishwa nini? Since 18 years ndiyenza ngoNovember so yekathiwa mani kancane ndizawuthenishwa next year. Nice one Buddha, we are wishing you all the best. Thank you so much sir. Yabulela kakhulu. All right, so sivele ke kuthiwa izawuba ninzi kunzima okokuba ipredict le fight. Very modest answer esiphuma nayo ngale mini namhlanje. Nice one bhuti. Namhlanje abesicaleni kwami ndiphethe uTatools. Silapha elapha eKasi eziphunzana. Ndingwasemdantsane guys. So ndinixolele xa ndisithi semdantsane. But namhlanje silapha eKasi sibiziwe ngeTatools. Usiphathele lo msitho. Kodwa more than anything besiphathele the golden boy Azinga Fuzile. Idabi Tangen Village versus umdantsane. Tatools kasicalele nje ngale mini namhlanje okokuba ibiyimini enjani kuwe and uziva njani? Mandithatha lithuba qala Tapukeni ngibulele kumuntu wonke manje othe waphuma wabe kanti uzonika isupport ku-Golden Boy. Lidabi lobukhaya ke nje bese utshilo. Ngumdantsane neTangen Village. Iyaziwa mos Mutilale. Siphethe abekasi. Uyayazi naye becelele kamandi uGinqe into yoba uyothatha nje punishment. So akhona izawujika ke but ke for today ibikukubonakalisa nje into yokuba iboy we are still believing into yokuba he can go somewhere and nokubonakalisa nakwi-fans zayo that sikhona to support iboy come 24th you will see. Umbonile uba uready apha wazibonakalisa naye xa unokumjonga nje ungathi uba i-readiness yakhe xa ubuyijongile kwi-workout yakhe sebenza noZolandete pha. He's more he's everything. He's super. You know, he's ready. Sure. He's ready and you could see into yoba usafuna more. The boy is ready. Uthe xa ichaza pha umanager wayo wathi ina 3 months ivalelwe. Ikwekwe ise-ontini meaning that ngoku is ready. Kuthiwa uready Azinga the golden boy sisekasi namhlanje uTatools nguye ke besiphathele wonke lo msitho olapha. Azinga naye sefikile wazibonakalisa okokuba uready kangakanani na. Masibambe ngolo hlobo ku-Sports Edition eKasi lamakasi kulapho sikhoyo namhlanje eziphunzana. Nice one. All right.
Village eKasi Lamakhasi Sports Edition. Kuzolo uAzinga Fuzile uzabe silwa noAsanda Dynamite Genqe. Abantu baseziphunzana baphume ngobuninzi bezozibonakalisa inxaso yabo. Molweni bosisibami ngicela uzichaze igama lakho uthi ba. Olobhuti ndikunosize zona. uAsanda noAzinga Fuzile uAzinga ngumntana walapha eDuncan Village. Xa uyijongile ifight yabo yange 24th wena uzobe uhamba nabantu. NoAzinga. Umbonile namhlanje Azinga Fuzile? Ewe buti. Xa umjongile ucinga upredictor ucinga le fight izawuhamba njani? Izawufika kwi10 rounds okanye uAzinga uzamngqengqisa uAsanda? Ayizofika ku10 round Aziza uzamngqengqisa chomi. Kuchiyo uthi ayizofika uAzinga uzamngengisa uAsanda. Ke thank you so much ngosisibami ke abo ngale mini namhlanje. Abalapha nabeziphunzana bezozibonela uAzinga the golden boy. Sitshilo sathi kuyaxoxwa ke kwaxoxwa kuyathethwa okokoko bakhona ngabantu abayaziyo yonke le history eDuncan Village versus umdantsane silapha eKasi ngale mini namhlanje kwikhaya lika Azinga the golden boy. Abantu baphume ngobuninzi bezozibonakalisa okokuba bacinga ntoni na. Ukwathi ke soqala kwelicala pha kutata sixelele naye some few predictions anazo tata kunjani ngale mini namhlanje? The right my brother unjani ko? Hayi si right man abantu baseziphunzana baphumile kwi-public workout kaAzinga Fuzile the golden boy bebonakalisa okokuba bayayithemba. Quickly kasixelele nje ngale mini namhlanje nezinto ozibonileyo kuAzinga Fuzile ozithandileyo. But the event was so successful and there was a good turnout. Good predictions. Our continent enza uAzinga is going to become victorious. That's the only thing enza It's going to be victorious. Yeah. Nothing else. Simple as that. Yes. The reason why ndisitsho ndijonge xa ebeshadwa boxer today. Yeah. Unayo yonke ammunition to beat uGinqi. Yeah. If I can just mention the hand speed, Yeah. the mobility is there. Those are the key things ezo zinto. Yeah, hence in Sitcho can city now. uAzinga is going to be victorious. Okay. Kuchiyo ke kuthiwa uAzinga na kanjani it's guarantee okokuba uzawuphumelela kuthiwa uzoba victorious. Kodwa ke zisekhona abantu basanikeza i-predictions zabo ngale mini namhlanje. Tamsiyan ubonile nawe uAzinga belapha kwi-public workout yakhe. Kasixelele nje some predictions nezinto ozithandileyo ngethuba iseringini edlala phana noMzethe. You could see by ispark sibuyile sikhona. And uyambona futhi into kokubana is ready for the fight. Sure. Is ready in terms of ubezobonisa abantu baseDuncan Village ba already. What we were talking about diversity yabona nespeed naso and the movement yakhe is there but ke izabonakala xa sele neboxer ephambi kwakhe. Nomzethe bebebetha nje ipads but izabonakala xa kuneboxer phambi kwakhe balande besibonisa yona apha ilena azayenza na but ke thina singabantu baseKasi sine belief ba uzawufika yenza. Masikunika amathambo ngoku ube ligqirha uphose usitayelele okokuba ngaba uyafika siyafika kusini na ku10 rounds okanye le match izawuphela mhlawumbi singakafiki nakulo 10 lowo isiya ngaphi. Ndiphikisiwe apha bendisithi mna ndibawela idiyofika ku12 rounds. Ke kubethu. Bathi ke xa bethetha bona abantu balapha eziphunzana asinalo elo xesha lalo nto. Kuzabe kulate and at the same time sikudala sigqibele ukulwa. Uba ngabana sigqithi bikhona umuntu ebesithi apha ayikho le nto ndiyithethayo masingafiki nofika kwi12 rounds masingafiki nofika ku5 rounds mayibonakala into ecacayo umuntu mangazihlalela esitulweni angaphakami. Abamfuni noba awe bafuna nje ahlale esitulweni angaphakami. Usivele kutshiwo abakhotmane ayareact apha i-reactions zabo kusitshiwo uba makangaphakami makahlale makagcinwe esitulweni. uAzinga Fuzile Sports Edition kulapho sikhoyo ngale mini namhlanje eKasi. There are some few people esoncokola nabo apha ecaleni kwami as well sawukhangela i-pressure cooker sive nayo kokuba ngaba uziva njani ngalena imini namhlanje also ne-predictions zakhe. Pressure cooker legend ngokwalo kunjani tata?
Akona unjani kuwe mhlobo wami? Simnandi. Hey, namhlanje ubulapha umbonile uAzinga Fuzile the Golden Boy. Nabantu baseziphunzana baphume ngobuninzi ukuzobukela intwana yabo. Quickly nje kasixelele. Mhlobo wami amadaba njena aqhelekile. Yeah. And siwaqhelile amadaba njena kodwa ke ekugqibeleni kufuneka khona ophumelelayo. Ndizama ukuthi izaba lidabi lasemdantsane naseziphunzane. So silindele umdlalo omhle kakhulu. So ndizama ukuthi ke sabona eOrient bakwazi thina ngalawo mini. Xa upredict sikunika amathambo ucinga ukuba ngaba wena kuzakwenza kanjani ngalamini ya nge-24th of April. Ucinga uba uAzinga ufuneka ifikile kula 10 rounds okanye ufuneka ikhawulezisile le fight ecacisile. Into kunzima ugqiba because iboxing iya surprise uyabona. So ndizama ukuthi uAzinga unaso skill. Yabona lena iyabetha ngamandla. Yabona ke ngoku xa udibene into ezinjalo but andiqondi basawufika uround 10. Awuqondi basawufika. Andiqondi. Noba ngibalungile noma ngibalungile kodwa andiqondi basawufika uround 10. Mutilale simela lona mutilale meka. All right, that's the prediction esuka ku pressure cooker ngokwakhe kusithwa iyalala ekasi baphumile abantu ngobuninzi. Masipinde sijonga kwakhona sawukhangela nje some few things ezenzekayo sive nje sibone nokuba into namhlanje ibisenzeka. Azinga the Golden Boy sikwikhaya lakhe la kanjani. Besilapha isiphunzana ikasi lamakasi kwi-public workout kaAzinga Fuzile nalapho bezozibonakalisa ebantwini bakowabo kokuba uready kangakanani na. Uyayazi okokuba ngoku ayisekho into ethethwayo 24th of April eOrient Theatre, the House of Pain. Kulapho sabe sikhona idabi lomdantsane neziphunzane lisaqhubeka. Abantu abaninzi balapha ke besitsho kokuba ngaphandle kwamathandabuzo uAzinga Fuzile uyayithatha yonke lento. Baphumile kabantu ngobuninzi as you can see bezobonakalisa uthando lwabo, kodwa besithi eyona nto ibalulekileyo ukuba bayofika eOrient Theatre nalapho bezobe yoxhasa intwana yabo uAzinga Fuzile. Kwi-sports edition igama lami lingu-BK. Please subscribe kwi-channel yethu on YouTube as well. Follow us on Facebook, Sports Edition ECTV, Sports Edition ECTV. Kulapho uzayifumana khona yonke i-content esikuphathele yona ngalamanqindi nangale fight yange 24th of April. Cheers.